teman-teman, berjumpa kembali dengan saya, Mega Herpawati. Pada kesempatan kali ini, saya mau berbagi kepada teman-teman semua cara mengubah suara dengan aplikasi tambahan. Sebelumnya, kita download dulu aplikasinya. Kita langsung masuk ke Play Store, ketik Voice FX. Di sini ada Voice FX pengubah suara. Kita install dulu. Sebelumnya, saya ucapkan terima kasih banyak kepada teman-teman yang sudah setia dan selalu support video aku. Dan teman-teman yang belum support, boleh ikut bergabung dengan cara like, komen, dan subscribe ya teman-teman. Dan jangan lupa aktifkan notifikasi loncengnya ya teman-teman, agar teman-teman tidak ketinggalan video-video terbaru aku. Setelah berhasil terunduh atau terinstall, kita mainkan langsung ya. Kita pilih mainkan. Di sini banyak syarat-syaratnya. Kita pilih yes, I agree, artinya kita setuju. Izinkan Voice FX untuk mengakses foto, izinkan. Di sini, selamat datang di Voice FX. Anda dapat merekam suara Anda dan menerapkan efek audio. Anda juga dapat memilih untuk pemutaran hidup dan aliran suara dengan efek dengan menu aplikasi. Beban suara dan musik. Anda juga dapat membuat dan menerapkan efek kerekaman suara atau bahkan untuk musik Anda. Oke. Jadi pengubah suara ini kita dapatkan secara gratis ya teman-teman. Jadi pertama-tama itu kita merekam suara dulu. Di sini ada tanda rekam. Baru misalnya contohnya tanpa efek kita putar dulu. Ayo dukung aku dengan cara like, subscribe channel YouTube Mega Herpawati. Kemudian ini misalnya suara robot. Ayo dukung aku dengan cara like, subscribe channel YouTube Mega Herpawati. Kemudian contohnya kita pilih lagi suara cepat. Ayo dukung aku dengan cara like, subscribe klik channel YouTube Mega Herpawati. Contohnya suara ganda juga bisa. Ayo dukung aku dengan kita cara bisa menggunakan channel YouTube pengubah suara ini
untuk seru-seruan atau lucu-lucuan ya teman-teman. Sekian dulu dari saya, cara mengubah suara dengan aplikasi tambahan. Terima kasih.